posachedwapa tikupasirani sadane wa mmene zikukhalira kunzuzu komanso mmene zinalili usiku wathawu pamene Profesa Arthur Peter Mutharika anafika mu mzinda wa Zuzu pamene chipani chawo cha DPP chikukonzekera kupangisa msonkhano pa Katoto Freedom Park mu mzinda wa Zuzu. Ndipo izi zitatero zadziwikanso kuti chipani cha MCP nacho chikhale chili ku mzinda umenewu kumpoto, tinene kuti ku chigawo cha Malawi kumpoto komweko, pakuti nawonso alengeza kuti akhale akuchitisa misonkhano yawo ya chipani cha MCP. Ndipo pa 21 limene likhale Saturday akhala ali ku Zimba North East, komanso pa 22 limene likhale Sunday akhala ku North komweko kukalonga pa Baka Ground chimene chili chigawonso cha kunzuzu ndithu komweko. Ndipo chipani cha DPP chitaona kuti MCP nayo ikhale ili kumeneko, they raised a serious concern. Ndipo mu video iyi tikhale tikupasirani ndandanda wa zimene DPP yayankhula kupita ku MCP komanso mmene zinalili mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika atafika ku Mzuzu. Taonerani video iyi mwachidwi ndipo mpereke maganizo anu kumapeto kwa video imeneyi. Zokonzekera zayamba motere pamene kuti pakatoto roundabout pamene pafupi ndi Shoprite Zuzu Shoprite Zuzu Mall pamene tikhale tikulandira mtsogoleri wathu APM ya tifuna azangu aziwisa kuti kwasala kanthawi kochepa chaka chino chomaliza chikangawa pate kupangako zake boma lipite kwa eni yake odziwa utsogoleri osangoti zipoti unali mbusa yayi zokonzekera zayamba choncho pamenepo ndi pa roundabout Zuzu roundabout anyamata tayipasa moto chitenje cha tunthu chili mwamba chili kupi imeneyo lero ndi Zuzu ndi Bruce lero anyamata sakuimva yayi ndithu ndi limeneli linali Zulu pamene zokonzekera zilizonse zimene zimachitika ndi chipani cha DPP zinali mkati. Ndipo leronso palibe chikusintha china chilichonse, akuti akonzekera mawa pa 21 September 2024 chipani cha DPP chikhale chili pa Katoto Ground kuchitisa msonkhano wawo. Palibe chikusintha. Ndiye padakali pano muonere video imeneno anthu amadikira Profesa Arthur Peter Mutharika pamene amabwera mu mzinda umenewu wa kunzuzu. Taonerani video iyi. Anthu kuima museu kudikira Profesa Arthur Peter Mutharika pamene amafika chigawo cha kunzuzu. So padakali pano monga tinanena kuyambiriro kwa video imeneyi kuti DPP ataona kuti chipani cha MCP nacho chapanga madongosolo kapena kuti chapanga chiganizo chokuti nachonso chikhale chili kumpoto kuchitisa msonkhano wa chipani chawo cha MCP kuyambira pa 21 limene lili mawa Saturday, limenenso iwo akhala akupangisa msonkhano komanso azakhalenso akupangisa msonkhano Sunday limene lizakhale pa 22. Anaona kuti kwa iwo nchowakomera kuti awapemphe a chipani cha MCP kuti mwina athe kusinthako
komanso chipani cha mboma chikhale chili ku chigawo chimodzi. So DPP amaona kuti zitha kuzapanga zinthu zosakhala bwino patsogolo kapena kuti atha masapota awo kumayambana pakuti njira yake yofikira kumalo amenewa izakhale imodzi. So Peter Mukhito amene ali General Secretary wa chipani cha DPP analembera kalata Richard Chimwendo Banda amene ali General Secretary wa chipani cha MCP kumpempha kuti mwina mwake asinthe malo kapena kuti asinthe tsiku pakuti iwo ndi amene adayamba kunena kuti azakhale akuchititsa msonkhano mzuzu right after atangochita convention yawo. Ndiye ali ndi chiganizo kuti iwo ndi amene anayamba ndipo MCP yasatira. Ndiye pakuti MCP yasatira bwanji itasinthako tsiku kuchitira kuti pasazakhale zosokoneza zina zilizonse pakuti zipani zonsezi zili ndi anthu awo owasatira. So padakali pano tiwerenga kalata imene adalemba Peter Mukhito kumulembera General Secretary wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda. Iyi ndi official Facebook page ya chipani cha DPP ndipo kalata inayamba ndi kuti an open letter from DPP Secretary General Honorable Peter Mukhito to Chimwendo Banda MCP SG. Dear Honorable Chimwendo, good morning. I trust this message finds you well. Allow me to begin by expressing my utmost respect for you and your leadership within the Malawi Congress Party MCP. This being my first talking to you after your election to the position of Secretary General. Receive my hearty congratulations. It is always an honor to engage with you on important matters concerning our nation. I am writing to bring to your attention a concern that has arisen regarding upcoming political events. As you may be aware, the Democratic Progressive Party DPP has planned a rally at Katoto Freedom Park in Zuzu City this coming Saturday, immediately following our convention. This rally is crucial for our members, particularly those coming from Chitipa, Kalonga, Lumpi, and Nzimba North, many of whom will be traveling through Ikwendeni to attend. It has come to our attention with some concern that the MCP has also scheduled a rally at Ikwendeni Training Center in Nzimba on the same day. Given the proximity of Ikwendeni to Zuzu and the strategic importance, this coincides event may cause unnecessary tension between our parties as well as logistic challenges for our respective supporters. We sincerely believe in maintaining a peaceful and cooperative political environment, and we hope this scheduling is a mere coincidence rather than an intentional act to create conflict. With that in mind, we kindly request that you consider this matter and explore the possibility of adjusting the timing or location of the MCP rally to avoid any potential strain between our parties. We appreciate your understanding and look forward to hearing from you at your earliest convenience. Warm regards, Peter Mukhito, Secretary General, Democratic Progressive Party, in bracket DPP. Imene ndi kalata imene analemba Peter Mukhito amene ali Secretary General wa chipani cha DPP. Adaona kuti zipani zonse ziwiri zimenenso zili ndi mphamvu zake ndithu zofananirako zikufuna kuchititsa msonkhano kuchigawo kumodzi tsiku limodzi. Mana tukuona sopano tukumva maphokoso lathu kutekeseka pa ground ya Zuzu Kalanda Pauti. Anthu atekeseka kuti kungomva zoti PM watulukira akufuna kuasitulukira papano pakati pano kuona phokoso anthu kuyaluka kuseka misewu kuthamangira kutsogolo kuti aonesese kuti PM wafika matendere. Tikuona galimoto ya polisi, tikuona
ena galimoto ya polisi imene yatsogola imeneyo anthu akuyichinga galimoto paterera pa Zuzu roundabout. tukupasirani zimene anayankhula Arthur Peter Mutharika atafika mu mzinda wa ku Zuzu, ndipo anthu anamupempha kuti ayankhule, ndipo anayima ndi kuyankhula ngakhale msonkhano wawo uli wammawa. Komabe izi ndi zimene adayankhula mtsogoleri wa chipani cha DPP Zulu usiku atangofika kumene ku Zuzu. DPP oye! DPP oye! Kumporo oye! Jenda oye! Mwani enose? Mwi Makora? Isa di Makora? Yoyamba? Ndikuthola kwambiri kubwera kuno kumpoto maka pano pa agenda ifa agenda ino town ino inayambidwa ndi DPP. Sinabwera kuno zandali ayi, ndabwera kuno kuzacheza basi. Fanna kuswani kwambiri last year ntabwera kumali wagondo nana kulindibwera within 90 days. Kwa zimene zakalika pachoncho ndabwera kuti cheze basi ndabwera ndaya ayi ine sikachite campaign kuno ayi chakula zonse muzandivotera. I cannot campaign here. No. To campaign here, I'll be starting you. Ndibuchi mwirani. Sato maniwori akare. Dibu. 2009, denying my MP 31 out of 33. Karachi. Baka my MP today, eh? Today MP Karachi next year. Nibo, a governor, a vice president, the comedian, say I do the goodie, and the boss of my MP today, it won't say. Then the music jumping wheeler, I got a pair, when the boss of my MP today, the turn up. Umoto ndi mmene anayankhulira mtsogoleri wa chipani cha DPP Arthur Peter Mutharika atangofika ku Zuzu, ndipo anayima pa agenda